Sa vitella, sa crabita, sa brebei e su lioni. S'unioni cun d'unu potenti no est mai segura, custa favuledda cunfirmat su chi apu apena nau. Una vitella, una craba e una brebei passientziosa e isofesas si fiant postas ampari a unu lioni in is boscus. Iant cassau unu cerbu mannu meda e fatas is partis, su lioni iat chistionau ainci, Deu ndi pigu sa primu parti poita mi nant lioni, m'eis a cuncedi sa segunda poita deu seu forti e sa de tresi m'at a spetai poita ballu de prus de bosatrus. Si calincunu at a tocai sa de cuatru at essi fertu de disgràtzia. Ainci sa malinnidadi a sola ndi pigat totu sa cassa. Una fàvula de Fedro tradùsia de Carlu Sulis.